Solo por tiempo limitado, descarga más de 3500 efectos de sonidos ahora mismo. ¿Eres editor de audio y video? Entonces, hoy puede ser tu día para que puedas tener el paquete completo en tu computadora y empezar a hacer trabajos realmente profesionales. Si eres un usuario de los programas como Adobe Audition, Adobe Premiere, After Effects, Sony Vegas, Camtasia Studio o algún editor de audio y video, tengo una extensa librería de sonidos para tus producciones. Sin duda, esta colección de efectos de sonidos es una poderosa herramienta imprescindible para la creación y la edición de proyectos en audio y video. Se trata de una librería de sonidos especialmente concebida para postproducciones de jingles, cuñas publicitarias y todo tipo de montajes sonoros, incluido las producciones audiovisuales. Hoy está de moda hacer videos para vender un producto o servicio en el Internet. Todos, o en la gran mayoría de personas, suben videos a YouTube o plataformas similares. Quizás tú seas un profesional en el campo, un DJ o simplemente un amateur que desea hacer un proyecto por necesidad. No importa el caso, esta mega colección es para ti. La librería de sonidos que estás a punto de conocer y descargar es una colección de 2.78 GB en los que incluyen 3246 sonidos de alta calidad distribuidos en 84 carpetas. Contenido altamente profesional que yo uso personalmente para cada uno de mis proyectos, sean en video o en audio. Pero te preguntarás, ¿quién es el que te está tratando de brindar esta maravillosa galería de sonidos? Mi nombre es Reinaldo Escoque, productor de audio y video en mi ciudad natal, en Tacna, en Perú. Llevo más de 7 años trabajando en varias cadenas de radio y televisión, las cuales contratan mis servicios de edición de jingles, cuñas, loops, tanto en audio como en video. En todos estos años he adquirido de muchas tiendas audiovisuales efectos de gran uso, que hoy pongo a tu disposición. Mi colección contiene lo siguiente: sonidos de animales, sonidos de ambientes, sonidos de armas o disparos, sonidos de campanas, sonidos de deportes, sonidos de hogar, sonidos humanos, sonidos industriales, sonidos para intros, 45 efectos de radio para DJs, sonidos en MP3 especializados de Sound FX o de Senior Sounds, que es una empresa que se dedica a la creación de efectos, efectos para DJ, efectos de DJ Everin Die parte 1, he incluido las 3 partes más, efectos varios en mi colección personal, efectos sonidos especializados para DJ en fiestas, uno, una carpeta de efectos seleccionados para cumpleaños, efectos instrumentales, loops para DJ, bases, hablados, realizados por mi persona que te puedan servir como ejemplos, un pack de voces de otros autores, así como también pequeños efectos muy importantes que yo uso todos los días, efectos de ambiente, del medio ambiente, efectos de animales, efectos de armas, efectos de campanas, efectos de deportes, hogar, humanos, industriales, naturaleza, niños, pájaros, efectos de pasos, de percusión, de relojes, de transportes, de terror, efectos de risas, voces, bases y una gran cantidad de efectos. Esta es la colección más completa de sonidos en Internet y seguramente la más completa de las tiendas audiovisuales en cualquier parte del mundo. En ningún lugar encontrarás algo parecido que tenga la misma calidad. Tengo la seguridad de poder decirte que mi colección es la más grande y la más valiosa. He buscado por toda la red, pues como editor siempre he tenido la necesidad de encontrar algún efecto de sonido para mis proyectos y la verdad nunca las encontré. Muchos de estos efectos de sonidos fueron creados por mi persona, por la necesidad de tener material en alta calidad, ya que los que descargaba en internet o me pasaban mis amigos no tenían la calidad que yo requería. Sin duda, esta colección de efectos de sonidos es una poderosa herramienta imprescindible para la edición de audio y video. Nuevamente te repito, se trata de una librería de sonidos de una colección de más
de 3246 sonidos en alta calidad distribuidos en 84 carpetas. Sé que no estás acostumbrado a comprar por internet y lo más probable es que tengas temor a que te engañen. Sinceramente ten confianza en mi trabajo y no te defraudaré. En internet existe mucho material de efectos de sonido, pero te hago una pregunta, ¿lo bueno es gratis o pagado? Seguramente tu respuesta fue pagado. Efectivamente, lo mejor viene en paquetes pagados como este. Y ahora, ¿qué harás? ¿Dejarás pasar esta oportunidad de tener una mega colección para hacer de tus producciones más espectaculares y darle mejor calidad a tus proyectos? Descarga mi mega colección valorada en más de $650 por tan solo $27 americanos. Sí, tan solo $27 americanos. Ahora, yo sé que no te vas a ir con solo el paquete principal. Por eso te voy a regalar 4 bonos. 4 bonos que son parte del paquete principal o van a ser parte del paquete principal. Si decides descargar ahora, hoy mismo, te llevarás bonos gratis. 4 bonos. Primer bono por tiempo ilimitado. Bono por tiempo limitado. Un pack de efectos seleccionados de mi uso personal. Su costo es de $97 americanos. El bono número 2. El Mega Pack de efectos de sonidos. Valorado también en $97 americanos. Bono 3. Sonidos para intros. Costo $27 americanos. Bono 4. Efectos de sonidos para DJ. Valorado en $47. Sé que al igual que yo, tú eres desconfiado de las cosas que se compran y se venden por internet. Por ello, de acuerdo a mi experiencia, te ofrezco la garantía del 100% sobre el producto. Muy bien, después de haber visto la presentación del Megapack de efectos de sonido, voy a mostrarte todo lo que puedes descargar el día de hoy. Estás viendo mi escritorio, mi computadora, donde tengo almacenada todos los archivos que tú vas a poder tener acceso si hoy te animas a adquirir este producto. Así que nos vamos. Voy a copiar esto de aquí. Voy a borrar porque eso no está dentro de ahí. Bien, vamos a ver todas las carpetas que tenemos aquí. Vamos a ir probando efecto por efecto. Por ejemplo, en la carpeta animales tenemos, a ver aquí, vamos a contar cuántos efectos hay aquí. Yo la verdad he perdido incluso la cuenta. Aquí hay 64 archivos y vamos a probarlo uno por uno. Ese es un perrito. Ese es otro perro. Perfecto. Y así. Estos son efectos completamente en MP3. Editables. Aquí tengo, por ejemplo, las bases habladas. Eso lo hicimos hace años con un amigo. Tengo aquí una cantidad de efectos por carpeta. Son muy buenos para los intros. Esto es vidrio roto. Muchos de esos productos yo los he adquirido en productos en inglés. A ver, vamos a ver por acá. Esto es radio. Casino. Ahí está, vamos probando. Estos son pequeños fondos para algún tipo de evento.
Son audios que se utilizan, por ejemplo, este audio lo utilizamos si estás haciendo algún tutorial o un iClub o en fin. Aquí están todos los efectos en ambiente. A ver, vamos a ir viendo por acá. Podrás fijarte que hay bastantes carpetas. Esto, por ejemplo, son bases de cumbia. También vas a encontrar bases de reggae. Hay bases de reggaetón. Hay redobles. Aquí hay disparos. Este es de un DJ. Él lo vende a $400, pero solo para sus alumnos en la ciudad de Estados Unidos. Son 4 niveles. Estos son mis efectos seleccionados. Efectos que yo uso todos los días. Estos son los aplausos. Este es el que me gusta más. Esta también es muy buena. Carcajadas. Puertas. Disparos. Encender carro. En fin. Toda una cantidad de efectos. Es otra carpeta. Efecto varios. Latigazos. Son más disparos en otro nivel. Más es otra carpeta. Este efectos es un efecto personal. Nunca ni siquiera lo he vendido dentro de mis propios colegas. Es un video muy, muy, muy personal. Vas a ver que todo está en español. Son pequeños extractos de canciones, de algo de películas. Y que me pareció muy bueno. El agente 007. El baucheo. Aplausos. Arpa. Batucada. Un beso. En fin, podría seguir mostrándote una por una. Estos son los para intros. Los efectos para intros. Estos son instrumentales. Todo lo que es instrumentales. Estos son pequeños loops ya realizados de DJ Joseph, pero realizados con los efectos que están dentro de aquí. Son efectos ya trabajados junto con un DJ. Estos efectos los vas a encontrar dentro del paquete. Más y más. Bueno, te voy a poder seguir explicando y explicando toda la cantidad. Bueno, aquí vas a encontrar otra carpeta en donde vas a poder descargar pues los efectos de ambiente, ambientales, armas, hogar, humanos, industriales, niños, pájaros, pasos, relojes, terror, bases de reggaetón. Hay bastantes bases de reggaetón. Hay string. Bien. A ver, por acá los bases para intros. En fin, tienes toda una cantidad de efectos para que puedas estar revisándolo todos los días. Y si te das cuenta, es
la única colección que vas a encontrar en toda la red, porque yo eh, literalmente años anteriores yo subía mucho material, pero esta vez ya he decidido compartirlo el paquete completo, ya no por separado, sino el paquete completo. No lo pienses mucho, empieza a descargar justo ahora, debajo de este video que estás viendo tú en estos momentos, vas a encontrar unas opciones de pago que dice descargar ahora. Así que tú le das un clic en descargar ahora y con solo $27 puedes descargar de forma automática la colección del Mega Pack de efectos que tengo ahora a tu disposición. Así que no lo pienses, oferta por tiempo limitado, en cualquier momento la página deja de funcionar y cerramos la promoción que tenemos para ti. Así que revisa la página, busca si deseas en otro lugar, si es que encuentras, pues me avisas. Yo lo más probable es de que no puedas encontrar más información como esta. Así es que $27 es pues digamos, muy poco todavía para tanta información que te estoy brindando. Cualquier pregunta o consulta, pues comunícate conmigo a los correos electrónicos y de todos modos te voy a estar enviando más información. Eh, Quizás con el precio normal de $147, que es el costo real de este paquete. Pero si hoy tú tomas acción, puedes descargarlo por solo $27. Yo confío en que adquirirás el producto, confío en tu buen sentido de tomar las cosas, de tomar acción y de no estar buscando cosas gratis por el internet y perdiendo muchísimo tiempo, porque con esto te vas a ahorrar bastante. Bien, sé que te vas a unir a la gran cantidad de personas que está comprando este pack de efectos, que está haciendo videos espectaculares en el YouTube, que está haciendo unos mix increíbles. Tú también puedes acceder a todo esto. Bien, eso es todo, así que te invito a que eh, descargues el paquete completo justo en estos momentos.